Welcome to Kingdom of Arakan TV. Tim Pelarian Rohingya Bangladesh, warga pencinta keamanan global yang dihormati. Pelarian Rohingya yang berada di kem pelarian Bangladesh terpaksa mencari perlindungan di Bangladesh kerana Bangladesh adalah satu-satunya negara terdekat dari sempadan barat Arakan. Kini, di kem pelarian Bangladesh, pelarian Ó, eçé wala adam maza hoito. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedukkún asó beggúnoré Romzan Mubarok. Beca beci cukuriya, onorár moto aijja kessú beci perecanir hóbor loire onorár moto aigiyói goi. Báiyain, Rohingyar hálot talot dekíle asé, mani thaithé boi tákon, eçé hotá hoibálla rasta uddá no dekír. Buzí faijjó né báiyain? Te hará zai buzáitam bái, hará hoitam bái. Te hás goríyoré duniyaiye zani farok, duniyaiye sini farok, kella hóbor ziyán neele yían hámaká duniyaré zana diya foribó. Ki añára Rohingya zati beci siniya, beci zaniya ói giyói de. Oti hamor bár nai, oti cúndor dheng nai, beci zamai óile, beci cúndor óile, zamai nefa sur ói zagói, buijjó né? Toi báiyain, hotá beci lamba no gorí, Romzan mac, Romzanor ahéri 10 tarík, beca beci cukuriya. Ar onorá zedún Rohingya zati miliyóre Rohingya loi sób bong goríyoré, Bangladecór fulic bitiyar loi bong goríyoré Rohingyare ze zulum gorór, tuáñra sóñra bore Kiristanor dórmo mani faribá, tuáñra Musolmanor ara ura bútore uddá nai. Buzí faijjó né? Tuáñra Musolmanor ara ura bútore uddá nai. Maror din tor zati, tor koum, tor maa, tor bóin. Hotá buzí faijjó né? Ín ziín begairotor, behaiya, haiya sára maincór, córom sára maincór fuain ziín asó, gairot sára begairot Rohingya ziín asó, híine gorór deri ham ín. Ar aññí hotá lamba no gorí báiyain, hotá hoibár fúañti fúañti lori zagói, damak cóor ói zagói, lori zagói báiyain, Romzan mac, hotá híkka zai no fari, Romzan zoggói, baade kessú hotá hoiyúm. Ar zedún maincé niki, zedún moloi ókkol, zedún mulla ókkole niki, hodún maincór bodnami niyalaibólla soódde zetará moloi ókkol asó, hítara tuáñra sokór mazé ki sonu fuke baá baindé niki? Tuáñra sokó no dekó? Bangladecór fulice marer, bong goríyoré marer, híin hoói no zano tuáñra, uindú hoói zano? Tuáñra sokór mazé sonu fuke baá baindé niki? Zuar bútore goliyóre manúic mari félaidde BBM fulice, híin Rohingya, tuáñra Rohingya no, tuáñra Rohingya bong gorí, tuáñra Rohingya no niki, tuáñra Rohingyare Rohingya mari de hontú cíkko? Tuáñra hon lót faiyó híin? Ó, tuáñra azad goródde. Záñra fúroin nan, tuáñra kualla asé, moijjá záñra foror gadiyan, tuáñra nizere nize hoói no faro. Buzí faijjó né? Zar záñra tar kualat fuñsí lódde. Buzí faijjó né? Akol damak táki de, aijja ar hozom mari félai de, indi fúrai, indi hon ar ziyata gorí no fare, tuáñrar héddur capacity nai, tuáñra ziyata gorí félai. Mari félai de, mori giyé goi. Ya asé de manúic ókkol basi fare no, só las ottu baade eçé, hoboror bútore addi diyóre baade oinno mikká zai fariba. Eçé tuáñrar hári am baade eçé ar oinno surot nai. Beggún muhaddes sáb ói giyé, beggún alem sáb ói giyé, beggún activist ói giyé, beggún zate Rohingyar loi bana, Rohingyar loi activist de follower bana Rohingya. Ódun gorib maiyafuain, leçam leçam maiyafuain, morotfuain hítara loi re. Corom lagon sa Allah, Allar kosom, tuáñrattú beci corom lagon sa. Hare, aññí hotá lamba no gorí. Eçé kessú hotá aññí onoráre fúnaiyum, Malaysiar zuban loiyóre. Onorá fúni faribá, cúndor gorí aññí onoráre cúndor gorí buzí faron gorí fúnai diyum. Toi baade aññí kessú onoráre hoiyum, híyanor babote. Toi Malai zubanor, ísippa Malai zubanor háñsa de, Malai zuban de háñsa, añára Rohingyar hotá. Hotá buzí faijjó né? Ó Rohingya zati baf báiyain cúndor gorí fúniyo, kilip yián fúniyóre fura agagura zeçé zeçé za fare héçe héçe fottí zaga zaga share gorí diba. Di farlere hotá hoó zaibo, di farlere hotá fúna zaibo, onorá cúndor gorí hotá fúni faribá. No? Aññí cúru gorí, tuáñra fúni faribá. Eçé ki hoitó sadde, Malai zuban amma ki hoitó sadde, ekka fúno age. Negara kepada komuniti antarabangsa untuk membantu menghentikan KEBADAT yang berterusan di kem pelarian Rohingya Bangladesh. Warga pencinta keamanan global yang dihormati. Pelarian Rohingya yang berada di kem pelarian Bangladesh terpaksa mencari perlindungan di Bangladesh kerana Bangladesh adalah satu-satunya negara terdekat dari sempadan barat Arakan. Kini, di kem pelarian Bangladesh, pelarian Eçé hola adar mazé hoitó saádde, ziín niki Bormar mazé duk faiyóre Mog militariye mari dóri Bangladecór mazé fargara diyé dé ziín Ruáingga asé, hétararé cúndor gorí thiañ foicá loi Bangladece zaga diyé, fottí decé dase thiañ foicá tulíyoré hítararé hábar. Hotá buzí faijjó né? Ín mala hotár mazé hoódde. Hotá buzí faijjó né? Bade muúmikká zouk. Aró fúni giyum, fúni fúni tuáñrare zeddúr fari eddúr incálla buzái diyum. Toi yián fottí zaga zaga share gorí diba. Hotá buzí faijjó né? Iín mala hotá hoilé, iín mala decór, añára e decór hotá noó, iín Ruáinggar hotá. Cúndor gorí fúniyo, cúndor gorí buzíyo noó. Bade aró fúno. Pelarian semakin hari disembelih oleh pasukan keselamatan Bangladesh secara langsung atau tidak langsung dengan mewujudkan proksi seperti kumpulan pelampau seperti RSO dan lain-lain. Pasukan keselamatan yang ditetapkan Ai, ziín niki Bangladecór fulic asé, ziín niki eçé hoóra, hon tonzim hoódde eçé, tuáñra buzí faror noó? Ítara beggún kontrol gorí aró de asé, manúic aró de asé, ki gorér? Maa boinoré zulum gorér, marer. Ar tará hábar de noó, tará dedde noó, ín baár decóttu de, baár decóttu hábar. Baár decóttu táibolla, fecáb goríbolla, mutibolla, híinor thiañ uddá der. Hotá buzí faijjó né? Bangladecór mazé beháiya begairotor fuain hodún nái, begairot maincór fulic hodún nái. Maa boinoré zulum gorédde, maa boinoré maredde. Bade muúmikká kazo, aró kazo. Iaitu polis APBN dan pasukan bersenjata lain di kem pelarian Rohingya bekerjasama dengan beberapa kumpulan pelampau seperti RSO untuk mencapai agenda mereka. Kini, lebih daripada sebelumnya, pelarian yang terdedah ini memerlukan perlindungan antarabangsa supaya kami pelarian Rohingya di kem Bangladesh boleh bertahan. Pelarian terbunuh semasa mereka pergi solat di masjid pada waktu siang. Kami mahu kerajaan Bangladesh segera menyiasat dan mendakwa mereka yang terlibat dalam pembunuhan dan penderaan itu. Ji báiyain, fúni faijjó noó? Hotá cúndor gorí buzái diyé eçé. Kabbá gola to magattu manúic íinoré cúndor gorí sefti dibálla Bangladecór mazé zeddúr diya foré, zeddúr thiañ foicá diya foré, héddúr thiañ foicá di Bangladecór mazé raikké dé héçe, Bangladecé sómazor buli hoói, Bangladecór fulic loi mili, oinno RSO Islam miliyóre, manúic házinna thaim, zuhur, zuá foredde thaim mazé góliyóre manúicoré mari félaiyé héen hoódde. E Bangladecóttu bát fúnda baijjé dé. Buijjó né? Ruáingaré loiyóre kessú bát fúnda baijjé dé, Ruáinga zaiyóre kessú thiañ foicá dol óiye dé. Ruáingar dhoómma hoóiddiya. Ruáingar dhoómma honnán goilé añárar ma dhoómma Hasina ari, Cek Hasina ari. Eé? Ruáingar dhoómma Cek Hasinaré hoitó saidde. One uggúa forodar bútoror manúic, uggúa president. Buijjó né ze onor decór mazé giyé. Toi onor decór mazé giyé bóli gom hóraf, keñsa hóraf, maiya morot, ziín bura gura hoiccá, tor fulic diyóre, Bangladecór fulic diyóre, toi híinoré giya gorá foribó né ki? Manúicoré zulum gorá foribó né ki? Bormattú thiañ loi loiyóre, ma, dhoómma Cek Hasinaré añára hoitó saidde, aññí uggúa Ruáinga. Tuáñrare galali gorídde noó, tuáñralloi honó attack gorídde noó. Dhoómma Cek Hasinaré hoóidde, añárar president A K Abdul Momin sáboré hoitó saidde. Iín Bangladecór mazé kuñur fulic hodún kiyólla diyé dé eçé? Ruti fulic kiyólla diyé dé? Maa boinoré zena goríbolla, maa boinoré maribólla, Ruáingaré maribólla. Tuáñra thiañ hoódde hálal gorí hoó na? Eé? Tuáñra musolman hoó né? Te musolmane ke musolmane zuá foitte, nuás foitte zade eçé ke mare? Tuáñra hondilla musolman? Maincé hoóde tuáñra Hindur nosol bóle hoór, tuáñra Hindur nosol de óibo. Añára tuáñrare attack gorídde no, tuáñra ziín gorór hín dahá didde. Tuáñra Ruáingattú Bangladecór sorhare edde, zedún fulic BDR ofisar ókkol asó, cótkora 90% tuáñra hái felór. Ar 10% Ruáingare doódde hín dibore tuáñra amattú mari kella felór. Háwai ekkuare cúndor gorí, sairé dhakottu uáin gorí ore ekkuare fura di fela dhakore tul di di ore. Petrol di fura di felaile, fura giyé no de. Há? Te edún bazi kella gorá foré? Edún tamacá gorí kella mara foré? Há? Tuáñrare bidecóttu tiañ foicá diyóre, tuáñrare baár decóttu fottí decór nizor dec ókkole tiañ foicá diyé de Ruáingga híndore hábar, kabba kula magattu hábar. Te hábar de héntu tuáñra dui barat, tin barat gorí dui barat tuáñra hái felór, ar barat doódde hín ó háite no diyóre mari kella felór. Hín uggúa insán zati, hín ó Allaye banaiyé de insán. Ó tuáñra manúic cóñça faiyó, gorib faiyó, mone zeilla mone hoó éilla zena gorí faribá, mone zeilla óile mari faribá, hoddin faribá de hoddin moóllot. Allar dára tó hári no faribá tuáñra, tuáñrar uore aibó mosibot saiyó. Eddin no eddin aibó tuáñrar uore mosibot. Ar ziín niki Ruáingga begairotor fuain asó, Ruáingga begairotor fuain, yián maccán monot goijjó na. Ar zonore mari, ar zonor maa boin báiyor maa bafore mari, tuáñrar beçi ainle, tuáñrar bou fuainle cúndor gorí girissi goríbolla, kúci goríbolla, ítara mari féladde. Hé, enkán háiya sára maincór fuain, hé, enkán begairotor fuain tuáñra. Allah taala tuáñrare demak temak no de. Hé? Tuáñrar nosolor mazé honó kuñuror nosol, cúuror nosol honó asé né honó? Allahu Akbar, nauzubillah min zalik. Duniyair mazé hín insane háiwan goru sóol odde goríbo na tuáñra goródde hín? Ramzan mac hále? Ramzan nan zoggói na? Fuainnúne maa bafe baf dhaki, baf dhakó na, idor mazé baf dhakiyóre bade maijjó na? Há? Ar zedún fota badúr tuáñra, mainc mari fér de hínor fota badé no dúra, ar Ruáingga namor activist bolotor fuain. Tuáñra ya hoçé giyói, ya añádi kella giyói, tuáñrar ya giz giz ódde morodde, Bangladecor mazé kemor Ruáingga mari fér de hínor mazé, hín beggún ARSA niki? Ere mari fér de hín beggún ARSA, maa boin, maa boin ARSA asé niki? Ó begairotor fuain, háiya sára maincór fuain, córom sára maincór fuain. Ar zonor file tó tiañ háibolla, Ruáingga beci tiañ háibolla, activist maror, chairman maror, hín gorí gorí tiañ háodde, tiañ háibolla sai táikko de, nize mari táikko de, ya kella Zoom conference no goror, ya kella Zoom meeting no goror, hoçé giyói ya? Ói begairotor fuain, nosol háram maincór fuain. Hoçé giyói Allah tuáñra? Hotá hoiyé de misá hotá ekkán asé na, tuáñra hók hotá né gollot niki misá, tuáñra bábit nizor gún nize bábit. Honó din Allaye zodi fúra félto no sailé tuáñra zindigir mazé tuáñra Allattú dhor na, Allaye tuáñrare banaiyé de. Ei Allah híbattú fúra féla foribó, tuáñra fúrai no faribá honó din. Bangladecor sorkare yó no faribá, Bormar sorkare yó no faribá. Allattú fúra foribó. Buzí faijjó né? Yá Ramzan mac óile bordac goróra baade ól. Ar ek hotá fúno yá, Bangla hotár mazé no. Ei Bangladecor fulic beci ar iín fúinno yá. Allaye tuáñrare mouka di diri, mouka beci din no de. Buijjó né? Bangladesh, warga pecinta keamanan global yang dihormati. শিবিরে চলমান বর্বরতা বন্ধে সহায়তা করার জন্য আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়ের কাছে জরুরি আবেদন। প্রিয় বিশ্ব শান্তিপ্রিয় মানুষ, আরকান পশ্চিম সীমান্ত থেকে বাংলাদেশ একমাত্র নিকটতম দেশ হওয়ায় বাংলাদেশের শরণার্থী শিবিরে থাকা রোহিঙ্গা শরণার্থীরা বাংলাদেশে আশ্রয় নিতে বাধ্য হয়। এখন বাংলাদেশের শরণার্থী শিবিরে শরণার্থীরা প্রত্যক্ষ বা পরোক্ষভাবে আরএসও এবং অন্যান্যদের মতো চরমপন্থী গোষ্ঠীর মতো প্রক্সি তৈরি করে বাংলাদেশ নিরাপত্তা বাহিনী দ্বারা দিন দিন জবাই করা হচ্ছে। Tuáñra ehón tuáñrar maincé tuáñrare hoódde yá. Tuáñra din din dase maincór loi miliyóre, oinno Ruáingga loi miliyóre tuáñra manúicoré zogai din duniyai deké, duniyai fúner, mane duniyai ettór goru suda no. Ar uggwá añárar Rohingya báiye ki hoiyé de yián fúno, ekkán aicá gorí ore. Assalamu alaikum warahmatullah. Clip an seri giyé goi, fone fadiya. Clip an seri giyé goi, ki fadiya. Toi Islam mazé ar fulic, BPN fulic, Bangladecor fulic góli ana mosjidor bútore, L 14 mosjidor bútore góli ana, e fuabáre loi ana, duwá manúic loi giyé goi. Uggwá nam óilde Hacim, L 14. Ar uggwá báiyor nam no zani. Te añáre bondú yá koi añáre entún hotá en di no aibó. Te añí ek kissá hóbor fai, te añí entún kol gorí dilam, ere añáre lele hoiyé. Te añí bois inde foto tuli mor. Ar añár zedún naki bái ókkol asé, ekko group or mazé bái ókkol fara beggín share goríba acá gorí mor. Muntazir ar noi ni, ar noi ni, samle goijjum. Fúni faron né bái? Alhamdulillah, cukuriya. Tuáñrar thaim ebbe korib korib ói giyé, Rohingya thaim korib korib ói giyé goi no. Lastot tuáñra Bormat ki zaiba de, hoór né? Tuáñrar beçi ainnon zaibo de. Tuáñrar beçi ainnon zaibo de, beçi, beçi ain, beçi ain. Beçi ain zaiyóre ki goríbo de ore? Ó, Mog military adar bonibo de ni? Mog military adar bonibo de, tuáñra beçainde, beçainde, tuáñra zor mari bor diba goi. Te tuáñra beçi ain ki goríbo de? Maiyafuain to hámaká beçain lage. Te tuáñrar mazé ham uba goríbo de ri. Tuáñrar dormo, tuáñrar jahad, tuáñrar hok tuwa hendilla ari. Buzí faijjó né? Hé, enken corom haiya forda hodin Allah taala añára Rohingya tul tuli loi giyé. En begairotor fuain ken asé duniyai ma Allah taala endilla begairotor fuain ken banaiye. Hé? Eki ar dua Mog loiyóre, Mog loi mili Bangladecor fulic bitiya loi miliyóre nizor zatire nize furai felodde hendilla begairotor fuain. Alhamdulillah, cukuriya báiyain, hotá tará bec kom zage, beca beci cukuriya, onora fúnode báiyain asé de tará, onorar beca beci cukuriya, Allah taala onorar dase háir afiyotor mazé rakók, ar ei ahéri 10 tarík iyanor dase Allah taala beggúnore kodor goríbolla toufik nosib gorouk, beca beci cukuriya. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.